Pajatu ndethu komakhatu kubwera ndi nkhani yachisoni tsiku lina lililonse apaso tabweratu ndi nkhani ine taonani mnyamata mukumuona pa screen panopo mnyamata atovala bwino zimagauni zakusukulu kunena kuti munthu uyu ngophunzira ku yunivesity adamaliza koma ayitu ndithu kukapezeka zonena kuti kukaphatu mnzake kuchita chobaya ndi mpeni zosakhala bwino mnzakeyo kumakhala kuti soni ndani ndi msungwanatu amene tikumuona pa screenipo. Ayi tifotokoze bwinobwino zinakhala motani kuti amenewa afike level yonena kuti no aphane choncho uyo aphe mnzakeyo. Nyamatayo dzina lake ndi Rafael Liko ameneyutu ndi zonena kuti tu iyeyu amaphunzira ku UNIMA University of Malawi ndipo anamaliza kumeneko ndikupanga graduate monga mmene tikuoneramo kwawotu uko kwa Chikanda kuzomba kumeneko. Ndipo iyeyu akuti amachita ubwezi ndi msungwana wina yemwe dzina lake ndikuti ndi Shangarai Mbenje amenenso ndikuti tamuona limodzi pa screenipo koma iyeyutu anali wachichepere msungwanayu wa zaka 17. Kunapezeka zonena kuti ubwezi uja wavutapo basitu ubwezi watha msungwanayo akuti anathetsa ubwezi komatu zikuoneka kunena kuti no Liko ameneyuyu amamfunabe msungwanayo samavomereza kunena kuti ubwezi uja unatha. Ndichomwe zinachitika ndi chani linalitu lachiwiri lomwe lapita lomweli kunapezeka kuti msungwanayo anatengana ndi mnzake kuti apite ndekuti no kuzomba mtawuni. Ndipo tu mtawuni mmenemo ndi zonena kuti no amayi ake amsungwanayo amachita business kumeneko ndi adapita kuti atikaona amayi kena kuti dzibwerera. Akubwerera ano tsopano anafika pamalo pena pamene pamatchula kuti no pathole pamenepopo adampeza ndekuti notu Liko ameneyuyu atakhala pamenepo kudikilira msungwanayo. Nde basi notu msungwana uja kufika pamalo paja Liko ali yayi iwe ndikufuna tani tiyankhulane. Ndekuti nanga si zinthu zimafuna privacy nanga mnzake uja basi watani wapatsa mpata excuse kuti basi ndekuti tionana basi atengana tsopano akuti ukambirana ndeka amakambirana zotani basi runde kuti mnyamata uja akuti amafunisitsa ndekuti ubwezi uja utabwerera koma mtsikana uja amakana. Ndi nyamata uja kupya mtima basi kuyamba kummenya mtsikana uja kumenya mpaka na kutenga mpeni kubaya ndithu pachifuwa apa kubaya kangapo chwe mpaka na msungwana uja kupezeka zonena kuti kutisiya. Apolisi amugwira nyamatayo mpaka nali pano ali muchitokosi cha polisi akayankhe mlandu wakupha akapite ku ndende ndithu. Koma nkhani zomvetsa chisoni kumakamba zoti mpaka na kufika pobaya ndithu kupha ulukuti nde mumamfuna munthuyo nanga mmankonda munthu ukankonda munthu nde mpaka umamupha kodi ungamkonde mnzako pomupha mafunso kumakhala amenewo. Ayi ndithu nkhani zokhudza pepani kwambiri makamaka inutu akubanja la Shangarai anali mtsikana wachichepere 17 years ndi ngati mwaona chithunzi chimenechocho ndichoona kuti chikuonetsa kuti anali ku secondary school fine for mavala ikuoneka ngati ya ku secondary. Mwana ndekuti akufuna akamalize secondary azipita mwina ku college akamalize kumeneko adzayizimire payekha koma ayi ndithu ndikupezeka zoti kuchotsedwa moyo anakalibe wachichepere. Nkhani zake yayi fora anapanga chisankho kuti sakumufuna mnyamata wina sakufuna kuyenda nayenso. Ayi ndithu pepani kwambiri mzimu wake ukause mu mtendere wosatha. Tikambepo nkhani zokhudzana ndekuti ndi sukulu zathu zakukachenjede uyu akuti ino ndi graduate munthu amene wamaliza ndithu ukachenjede kuti University of Malawi ku university ndikumaliza nkumpatsa pepala iwe wamaliza ndiwe munthu wophunzira. Taonani zomwe munthu wophunzira akapanga chifukwa kuti tizikamba za iyeyo ndeti palibepo phindu imene tidapezero nanga sinde kuti iyeyo watha basi iye ndo akundendetu pamenepo akasevere life sentence itu. Koma tufuna tikambepo nkhani za ku university kuti kodi nomwina mwake zina ndi zina zingasinthidwepo kuti anthu amwina aziphunzirapo zina zake chifukwa munthu amene wapanga graduate ku university ndikutuluka ndi pepala
koma zochitika zake nkukhala zimene zikukapha. Ndekuti zikutiuzatu information ina yake pamenepo. Zikutiuza kunena kuti ku university kuja maphunziro amene akuphunzira aja pali phunziro lina limene sakumaphunzira lomwe ndi chani? Phunziro la chikhalidwe. Mwayiona imeneyo? Osati chikhalidwe ngati culture akuti kapena mwina mwakaonda lomwe chani. Code of conduct azikhala bwanji munthu? Ankakhala ndi makhalidwe otani? Munthu wophunzira akuyeneranso akhale wa makhalidwe otani? Kuphunzira kuzikhalanso kophatikizana ndi khalidwe. Koma zikungoonetsa kuti ngati iye amaphunzira mwina mwake kaya ndi business administration, amangophunzira ndiye kuti achina mwina mwake basics amati principles of chani kaya management, zimakosi zimene amaphunzira kumeneko basi. Kunalibe kuti muyikire mponi kosi yonena kuti aphunzire akhale ndi khalidwe lotani, ethics ikhale motani, akuyenera kukhala motani ndi anthu mu society. Ngati munthu wophunzira adzionetsa kuti kuphunzira kwake kudzioneka mu zotani, mukakhalidwe. I think curriculum yakumenekoko kaya timaitcha chani kaya syllabus simukuyikamo zimenezo. Tayikani imone nkhani zakakhalidwe. Faka ana ambiri amene amachoka m'mayunivesity amakhala onunkha kwambiri. Ana akuchoka ku university amaliza koma khalidwe zero amwene. Munthu akuti ndophunzira koma ndiye kuti alibe nkomwe khalidwe. Sadziwa kuyankhula bwino ndi anthu, kutukwana, kunyoza, mowa, zosakhala bwino. Ndinu mukuti uyu akagwira ntchito zotukula dziko lino. Mukuti mwamuphika bwinobwino uyu. Tamphunzitsanso ni mwanayo ngati ali kumenekoko. Mukamati sikulu yawo kachenjera akamamaliza kumeneko aliponso ndiye kuti akhalidwe labwino. Adzakhale nzika yabwino, osati kubwera munthu onena kuti graduate sakudziwa kupanga control my emotions zake. Simunaphunzitseko zinthu ngati zimenezo, akabwera ndiye kuti basi kusapezeka kuti akupha chonchi. Yes, responsibility ndi yake pamene wapha chonchomo, wapha kumalandira mulo koma mukudziwa chani? Akanakhala mwina makanakhala pasi ndi kumaphunzitsidwanso kumene kudzako zinakatothandizira. Chifukwa izi zikuoneka sanso kunena kuti kumene amachokera ngati family tsopano, sikulu yambirira imene makhala kubanja kumene umachokera khalidwe ndesanaphunzitse. Zomwe tikudziwa kale zoti mabanja ambiri khalidwe ndi zero, ndi makola amangosiyana aja ngati nkhuku azikayenda uko zoti akhazike pasanakala ang'onoang'ono. Inu kumalemekeza atsikana osapanga zipongwe, kumalemekeza zomveka. Tiyana tija timaphunziro atsikana kumalemekeza. Ayi mukapsa mtima osathamangira kumenya kapena kupanga ndewu, ayi kudekha kaye bwinobwino basi kuti mukamberane bwinobwino. Ana akaliyana akamenyana, uyo wamenya anandimenya, tabwerani kuno. Mukayambana ayi osafulumira kuthamanga kumenya, khalani kaye pasi mukambirane kuti chinavuta ndi chani, muyenderenso limodzi mwina mwangati nongozo. Ana adza amaphunzira ndi khalidwe kunyumba kuja sanaphunzitsidwe. Chabwino chance yomwe ali nayo oso ajawo ndikuti ndi ku university chifukwa muone kuti mukaphunzitsa, meaning kuone kuti mukasinthano kachitidwe ka zinthu, mukapatsa knowledge. Ndi chance yokapatsa knowledge yo simukapatsa knowledge yonena kuti angakhale bwanji ndiye anthu. End result ndi imeneyi. Ndi izi zitu kuno kuti ndi zinthu zoti sitimakonda kuzimva yayi. Muzikamba za South Africa kumene gender based violence imakhala kuti ili just pena paliponse anyamata kumene kungopha atsikana kuwabaya chani. Koma osati kunoku sitimakhala kuti tikumamva zimenezi nkhani zachilendo zimenezi. Ndi I thought kuno kuti mwina magino magaya amene mumapanga design kaya ndi curriculum. Mungayike kutoka kosekena kake kuti asiphunzira anthu amakhalidwe abwino, angakhale bwanji kuti akhala anthu amakhalidwe abwino. Mwina pang'ono pokha zingathandizire ena ndi ena kukhala anthu osinthika. Kamabwera kuti uyu ndophunzira tidzimuona ndiye kuti ngakhale mukayendedwe kake mukachitidwe kake ka zinthu kuti munthu iditu ndi graduate uyu, osati graduate koma ndiye kuti zimatempa kuno. Graduate osadziwa kuti angapange handle bwanji ma situation. Decision making zero amwene. Initiative zero, kubwera background. Muti kumangophunzira uyu. Ayi ndithu tapangani zote mwina musintheko kumeneko kuma university athu. Anyamata tipatsane kumalangizo pano. Chikondi samakakamiza. Ngati munthu tamukonda koma iye sanatikonde tisaite kuzivuta kukakamira ya. Zimatheka choncho ndithu kunkonda munthu koma munthu sanakukonde nde ungapange bwanji. Palibe kuti mungakakamize. Simungasinthe zimenezozo.
kuvomereza basi chifukwa chonena kuti no akazi alipo ambiri tikangoziyikira limiti kuti mwina make mkazi ndi mmodzi yekha nde tizilepheranso kuti mwina titsegule makomo oti mwina ndikupeza mkazi wina amene angathe kutikonda ife mmene tilili ndeti tizikhalani pasi ndikuvomereza kunena kuti no ngati munthu sanatikonde basi ndi zabwinobwino kuafuniranso zabwino zonse endani basi iyayi tikakumana moni bwinobwino ifenso mwina nde kuti kutsogolo kuno tipeza ena ake ndipo kukhaladi choncho tizapeza ndithu tizapeza nkhani ndiyongoti tidekhe bwinobwino tizapeza mkazi oyenerera amene nde kuti mwina makadzi atikonde mmene tilili komano ngati ena ake sanatikonde tisafike point onoti tachosere moyo tikwena tivomereze kunoti basi no aonde kuti sitinagwirane fewo sitinagwirane poti kulumikizana bwinobwino basi nde kuti ena ake mwina sitinagwirane pazifukwa kuti tikapezeni ena amene ndikwena osagwirana nawo ndeti kudekha bwinobwino tisapeza osadzitsekereza mutumu kunena kuti ayi basi nde kuti mkazi ndekhayo kupanda kupeza mkazi amene ndeso ndingapezeso wina kumaona azibambo ndi azibambo akumalira munthu wadzuka mama akulira aya mayi auchena ndisiya ine fonjonera kuti zanizani basa ndisiya ndetima wanga ukupweteka munaona ti mavidiyo tweticha mzibambo wankulu kumalira ayika mukuzikira limiti bwanji kula azimayi ambirimbiri kunjako akusowa ndekuti mabanja akusowa mamuna ndeti kadekha bwinobwino mkazi si mmodzi kula akazi ambirimbiri ngati alephera kugwirizana zabwinobwino kusiyana bwinobwino mwatenderonso yotserana moyo tikatero ndekuti tikampeza oyenererayo mwina make zinthu nkudzakhalanso zabwino dzakhalanso happy life moyo wabwino wapabanja oti nosangalalaso kwambiri tisaphane chonde zimenezo ndi zolakwika kwakathawa wake ndikundende ngati mene zakhalira chonchi zomweno si zinthu zabwino tizi munthu amaliza sikulu kenako makathira kumeneko zokhumudwitsaso bwanji akuti